Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya koumor hédmot goródde báiyain. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala onoráre, zetir din foijjonto hók no fai, rait no fai, etir din foijjonto onoráre mehénnot goríbolla Allah taala toufik douk. Toi zútha mutha hotá ókkol ziín koumor de asé kerahat, koumottún de asé kerahat lage de héndilla hotá ókkol onorá YouTube channel ottu aní zur gorí óro de asé ki nam hoó, kilip duñrodde, video kilip duñrodde, iín onorá bálai no gorór to. Iín onorá bálai no gorór. Koumoré fásek banodde. Hók jomaator fásek, hók somajoré fásek banodde to onorá. Tuáñra koumolla ham goródde no to. Ar zedún niki Ruáingga koumor channel ókkol asé, hók channel asé de, iín zahér honodin no gorí faittar. Tuáñra hodún faltu channel banai banai óro bodnam goródde, koumor bodnam goródde, bout dhilla goródde asé. Onorá Allar waste iín bon gorí félo. Koumor besa kina, YouTube besa kina, iín hótom gorí félo. Zitara hókkor asé, iín hók kottók. Iín tortib hótom gorí félo. Ar haliya ziyán niki hotá tuillí, toi ziín niki Bangladecóttun moulovi buli hoiyóre, uggúa mastor buli hoiyóre interview loiyé, onorá yían hotá zai no óibo to, yían onoráttu ekrar gorí aá foribó. Tuáñra zodi hókkor ham goróiya óile, koumor ham goróiya óile, onoráttu ekrar gorí aá foribó, sófai diyar aá foribó. Onorár hotá zibá niki kabbar de asé, ki nam hoó, Antonio Guterres, zibá niki aiccé, híba óiti Bangladecór prodhanmontri Doktor Yunus sáb óiti ziín aiccé, iín onorár hotá no fúne. Onorár hotá kiyólla fúna forer? Onorá ki? Tuáñra, onorá Ruáingga né? Age híyan sabut diyó. Onorá zodi sóiyi hotá ham goródde óile, sóiyi fathi baindódde óile, rifujir mazé, rifujir bútore añártu fathi no lagto. Fathi baindódde óile, tuáñra sófai diyó tok gorí. Añára Ruáingga, Arkanor añára Ruáingga táiransa. Añára Mema Muslim, Boma Muslim no boni. Añára nationality bisi no félai, no félai. Héen hoiyóre ekrar gorí aiyó. Tuáñra zodi ekrar goródde óile, ar hodún maincé ekrar goríbo de. Tuáñra alem hoódde no né, alem sáb hoódde no né. Mastor Zubair, giya turu, Moloi Zubair. Aggúa Moloi Muhammod Husen hoilé falla, onorá koumor de asé sorbara kuwalodde no né. Onorá sorbara hone banaiyé? Modorosar mazé, modorosa di diyóre, koumoré jahannamot felaila. Beggún jahannamot dila. Fuain foraiyóre, fuaindóre elóm hartú haré cíkaiyé sai, dahái de sai. Beggúnoré, beggúnoré de asé jahel banaiyó de. Sai hon fuawaré fanna foraiyé de yián dahái de sai ekkána. 1 lak moloir mazé 500 moloi modorosa forai fare de endilla asé né? Yá buzídde añára. Añára yá buzídde. Ruáingga koumoré hótom goijjé de tura. Modorosa di diyóre, e tabbe dalal ókkolor foicá hái hái tuáñra koumoti, decóti beggún besi felaiyó. Tuáñra no besó buli, tuáñra Mema Muslim, Boma Muslim no bono buli, onorá cófot gorí aiyó koumor muntu. Tuáñra sáf gorí ailé, sár mottú ziín ham goré, híin héndilla gorí aibó. Kiyólla héçe Bormaiye de asé, Bormar hókumot asé de Moge, tuáñrare policy diyóre, uhuda daháiyóre, tará nationality loi felaiyé tuáñrar. Te héndilla manúic ziín niki asó refugee mazé, onorá Ruáinggalla ham goríba né? Ruáinggare zulum goríba diri. Zedún dhahait tuilló tuáñra, refugee mazé zedún dhahati gorér, beggún tuáñra goijjó de. Refugee mazé ziín fati maror, tuáñra goijjó de iín. Zedún zulum gorar asé, beggún tuáñra goródde. ARSO-r bazai dór, folanar bazai dór, dosonar bazai dór, ARSO-r fucáp tuáñra banaiyó de iín. Ere hono ARSO nái. ARSO táito buli ARSA tuçá no goittó. Hé hotálla, ziíne ham gorér, híine ena banaibó de, híine ena leader banaibó de, híine ena de asé ki nam hoó party banaibó de. Tuáñra hon hísafe, ki nam hoó, eçé aiyóre bík hái hái, modorosa di diyóre, koumoré de asé jahannamot nizaibálla goródde ni? Tuáñra age safai diyó. Tuáñra safai diyó. Tuáñra Rekai Muslim, Boma Muslim, Mema Muslim no bono buli tuáñra safai diyó. Zuban ekala gorí diyó. Ar hodún manúic ziín aibó, ziín koumolla ham goríbolla hotá hoibó, hítarattú ende safai diya foribó. Tuáñra zodi diya fe, tuáñra sóiyi zodi manúic ódde óile, koumor muúntu tuáñra sóiyi maincé daháiyo, ar hodún golot maincé híyan diya daháibo. Hé hotálla tuáñra safai diyó. Tuáñra koumiyot bodoli, nationality bodoli baade Ruáingga boniyóre, Ruáinggare besa kina gorí hoga modorasa goijjó rifujir mazé. 50 cánor uore asé, jamiya banaiyé de. Hé? Suddir bikarir fuain ókkol. Ham iín gorí aró Bormar mazé Arkanot zaiyóre modorasa gorí faribó thaijjó niki? Iín Bangladecót faródde. Tuáñra Ruáinggar laisu matá no faribá. Tuáñra Ruáinggar nam diyóre Ruáingga koumoré fun maribálla cúru goijjó de. Hótom goríbálla cúru goijjó de. Tuáñra safai diyó sobse foila. Tuáñrare iín no diyum. Aññí moot foijjonto iín no diyum tuáñrare. Tuáñra saf zodi ódde óile, tuáñrar izzot goríyum, ehteram goríyum. Héçe zedún zulum gorór, tuáñra héçe rifujir mazé hodún fartir nam dóddiya, folana farti, dosana farti buli hoói. E híine zulum gorór dahát banai raikkó tuáñra. Tuáñra zodi Ruáingga koumor sorbara zodi ódde óile, rifuji kiyólla saf gorí no farór, dahait sur bodmac kiyólla hótom gorí, har fua ki gorér ki tuáñra no zano? Sudan Acik hoódde ne koumoré híin ar no háçibo. Muháddesor nam diba. Muháddesor tablet besede beci asé. Muháddesor honó kodor nái to. Ziín Allar rastar mazé ham gorér híin añárar matár taj. Alemor bútore. Tuáñra de beiman banaiyé de híin. Alem banaiyé de, matár mazé fori diyó de híin beiman banaiyé de. Alem banaiyé de no to. Dinore saf gorí hótom gorí félai de né. Hé, nize yó hótom, koum ó hótom. Fori uggúa bará diyóre za asé ki nang hoó, híte uttor dói fodde no zane. Alem buli hoó nam diyó. Híte uore tablet beser. Te hítare dekíyore awame beser. Hítare biya gorí jehez loiyó. 2 lak, 4 lak, 5 lak, 10 lak. Iín tuáñra modorasa goródde niki? Din falódde? Bodmaci kiyólla goródde? Iín felai dogói torika. Sóiyi ói zogói, sóiyi ói zogói Allar waste. Koume hín no sar. Sóiyi ói zogói. Tuáñra age safai diyó. Ziba mastor uggúa interview loiyó, tuñí yó safai diyó. Tuñí yó Ruáinggalla ham goródde no. Fonná forór buli hoódde no, iín tuñí no fonná foródde no. Fonná forai tuáñra beggún tabbe boinno de, Ruáingga koumor. Beggún dalal boinno de. Fonná forai zodi koumor ham goittó, ítarare añár matát taj banaitam. Tuáñra fonná fori beggún tabbe. Tuáñra Ruáingga no to, Ruáingga nái tuáñra. Tuáñra Bema Muslim, Bema Muslim boinno tuáñra. To Ruáingga sona doriyóre koum ímare gulam banaibólla. Tuáñrare lidar banaiyóre tuáñrare gulam banaibólla koumore. Tuáñra hín goródde. Zedún mazi ókkol asé, mazire sek goró. Zedún lidar héçe fati mati hoór, ítarare sofot goré, ere tuáñra Bema Muslim, Bema Muslim no bono buli, tuáñra sofot goré añáre buzó. Toi tuáñrare lidar mani no, añáre lidar no mani hoór goré. Ete añárattu lidar no lage refugee mazé. Aijja 8 bosór foijjonto ze zulum goilla koumore, dahati gorí gorí, tuáñra har fuaye zulum gorí tuáñra no zano? Te zani baade tuáñra hín zodi dobon gorí no faro de, tuáñra ki moshadar loi loi de na? Kiyór lidar bonodde héçe? Hé? Koumor nomainda buli hoi, ere dase ki nang hoó, koumor lidar buli hoi, koumor dase sorbora buli hoi, koumore duha dibolla ar zaga no fodde na. Tuáñrattu lidar añáttu no lage refugee mazé. Añáttu decór bútore lage de lidar. Lidar bonibo de, Ziíne decólla ham gorér, hókolla ham gorér, híintu lidar bonibo de. Tuáñra de tefret biyari alem ókkol. Tuáñra modorosa goijjó de noó, teflet añçáibolla modorosa goijjó de. Tuáñra teflet gorí añçáibolla, fuaindóre teflet añçó din. Tuáñra tijara yián. Beggún zulum goijjó de. Tuáñra koum mole banaiyé de, honnúa houwa mole fonná forai faribó sai dahái de sai. Honnúa houwa mole dinor uore solibo yián dahái de sai. Beggún beiman banaiyé de, mole banaiyé de noó. Sóiyi ói zogói, onorá safai diyóre aiyó. Aijja baade yián, zetir din foijjonto safai di no aiyó, etir din foijjonto tuáñrare yián tulat tákiyum añí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.